له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم. قال الله تعالى أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر لربك وانحر إن شانئك هو الأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر حرمت بركة الوحي وإذا كسبت أمتي سقطت من عين الله. صدق الله العظيم وصدق الله على رسول الله الكريم. Alhamdulillah, jemaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukurlah kita kepada Allah yang mana Allah Subhanahu wa taala adalah zat satu-satunya untuk dipuji. Karena Dialah yang Maha Kuasa, menguasai daripada dua alam, alam dunia dan alam akhirat. Allah Subhanahu wa taala berkuasa yaitu menciptakan keadaan dan suasana resah, suasana gelisah, dan suasana senang dan suasana susah. Itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala mampu memberikan petunjuk kepada siapa saja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Sebagaimana para nabi, syuhada, sholihin, dan banyak lagi orang-orang yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salawat atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama yang berlambangkan kalimah la ilaha illallah ini sampai kepada kita sehingga alim ulama katakan tiada yang lebih manis nikmatnya selain daripada manisnya iman dan kenapa hadirin jemaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Karena hanya dengan agama, dengan amal agama lah orang akan bisa membawa dirinya selamat dunia dan akhirat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mengumandangkan takbir, tahmid dan tahlil, memuji Allah Subhanahu wa taala. Di samping kumandangnya takbir, masing-masing daripada kita, masing-masing daripada umat ini, rakyat ini memiliki daripada kerinduan. Ada yang rindu terhadap orang tua, ada yang rindu terhadap anak, ada yang rindu terhadap mungkin mereka sudah berpulang, dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka tidak kembali dalam sama kita. Hadirin jemaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita ingat tatkala ibu kita masih di samping kita, betapa susahnya yaitu menafkahi daripada keperluan keluarga. Tapi dengan kesabaran daripada ibu ini ada daripada Allah Subhanahu wa taala, dia mampu membesarkan sehingga berumah tangga semua dikatakan sukses saja daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi 10 anak yang sukses, yakinlah belum tentu mampu memelihara dengan sukses satu orang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marilah bersama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan adanya ketakwaan dalam diri kita, kesehari-harian kita
maka dengan perlahan-lahan akhlak kita akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini alhamdulillah kita di sini masih merasa bahagia. Jumpa dengan saudara kita, jumpa dengan orang tua. Tapi di sisi lain hadirin jemaah syarikat hadirat Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana saudara kita di Palestina, hari-hari mayat berlimpah. Mereka kadang-kadang untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala saja bermudahan. Masuk ke Masjidil Aqsa tidak boleh. Kadang-kadang mereka sholat di pinggir jalan. Hadirin jemaah sekalian hadirat Allah Subhanahu wa taala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam bernazar kepada Allah, ya Allah, kalaulah seandainya aku punya anak, maka anakku ini akan kulimpahkan untuk agama. Sehingga hadirin jemaah hadirat Allah Subhanahu wa taala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala melahirkanlah Siti Hajar, istri daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, yang sering kita dengar bahwa masih merah daripada Nabi Ismail ini datang perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu itu namanya Makkah itu Baka. Diutus Nabi Ibrahim untuk mengantarkan anak dan istrinya ke Bukit Baka yang di dalamnya tidak ada tanda-tanda kehidupan. Kering kerontang, pohon kurma pun tidak ada untuk tempat berlindung, apalagi pohon-pohon yang lainnya. Tapi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesampai di Bukit Baka ini, ketika itu Nabi Ibrahim alaihissalam terdiam dan hendak meninggalkan daripada Siti Hajar radhiyallahu anha, ibu daripada Nabi Ismail alaihissalam. Ketika itu Siti Hajar melihat daripada suaminya hendak berangkat meninggalkan dirinya di padang pasir yang tandus, yang tidak ada tanda-tanda kehidupan sedikit, air tidak ada. Maka Siti Hajar radhiyallahu anha, istri Nabi Ibrahim alaihissalam, bertanya kepada Ibrahim, wahai suamiku, engkau mau kemana? Maka dengan berat hati Nabi Ibrahim alaihissalam tidak mampu menjawab dari pertanyaan istrinya. Kemudian Siti Hajar bertanya lagi, wahai suamiku, engkau mau kemana? Maka Nabi Ibrahim alaihissalam pun terdiam. Ketiga kalinya, yaitu Siti Hajar bertanya kepada Ibrahim alaihissalam, wahai suamiku, apakah ini perintah Allah? Maka Nabi Ibrahim alaihissalam menganggukkan kepala, sehingga kalau ini perintah Allah, wahai suamiku, berangkatlah. Siti Hajar radhiyallahu anha, istri daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Hari per hari ditinggalkan Siti Hajar di padang pasir yang tandus. Perbekalan sudah habis, makanan tidak ada, tempat berlindung bahkan tidak ada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kemudian Siti Hajar, istri Nabi Ibrahim alaihissalam, berharap bagaimana supaya mungkin ada khalifah-khalifah lewat melewati daripada jalan-jalan yang ditempati mereka. Maka larilah Siti Hajar, yaitu dari Bukit Marwah ke Bukit Safa ke Bukit Marwah. Sehingga hari ini hadirin jemaah salat Idul Adha dirahmati Allah Subhanahu wa taala, asbab sejarah ini satu orang wanita lari-lari kecil daripada Bukit Marwah ke Bukit Safa, maka ini dikatakan sa'i.
Hadirin jemaah saya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah Nabi Ibrahim meninggalkan daripada Siti Hajar bersama anaknya yang tidak punya perbekalan, kemudian sibuk ibu daripada Nabi Ismail mencari daripada air karena panasnya cuaca, seakan-akan terlihat perkampungan di tengah padang pasir yang tandus, seakan-akan terlihat air. Setelah Siti Hajar mendekati, ternyata bukan air. Berapa kali hadirin yang dimana Allah Subhanahu wa taala? 7 kali bolak-balik. Berapa lama Siti Hajar ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam? Selama 13 tahun. Kemudian hadirin jemaah Aidil Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari peristiwa ini kemudian Hajar, ibu daripada Nabi Ismail alaihissalam, bersimpuh sujud kepada Allah, memohon kepada Allah pertolongan Allah. Kemudian pertolongan Allah Subhanahu wa taala datang melalui daripada empasan kaki daripada Nabi Ismail dengan mengeluarkan air jam-jam yang menurut riwayat tidak akan kering sampai hari kiamat. Maka dilihat setelah Siti Hajar melihat anaknya dalam keadaan menangis, kemudian dari kakinya keluar, dari bawah kakinya keluar air jam-jam, maka dengan tersebut Siti Hajar, ibunya Nabi Ismail, menjawab, jami, berkumpullah. Maka asbab pengorbanan daripada seorang wanita dan anak bayi yang kecil, hampir seluruh umat manusia ini pernah minum air zam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setelah Nabi Ismail alaihissalam berumur lebih kurang 13 tahun dalam keadaan remaja, Nabi Ibrahim pulang kembali kepada keluarganya setelah selesai mendakwakan kepada agama. Datang lagi hujan. Di mimpi Nabi Ibrahim berturut-turut 3 malam bahwa dia akan menyembelih daripada Nabi Ismail, anak kandungnya sendiri. Sudahlah anak satu-satunya, mau dipotong lagi, disembelih lagi. Inilah kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka Nabi Ibrahim disebut adalah salah satu Nabi Khalilullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa taala uji Nabi Ibrahim. Bahkan Allah tidak ingin lebih besar Allah Subhanahu wa taala, lebih besar Nabi Ismail dalam hati Ibrahim daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita paham semua ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagaimana cinta kita kalau seandainya anak kita cuma satu? Kemudian Nabi Ibrahim ceritakan kepada anaknya, wahai anakku, sesungguhnya aku bermimpi bahwa dalam mimpi itu aku menyembelih engkau. Bagaimana menurut engkau wahai anak? Wahai ayah, kata Nabi Ismail, karena memang itu perintah Allah Subhanahu wa taala, laksanakan. Maka ayah akan mendapat ikut dalam keadaan bersabar. Apakah cukup sampai di sini hadirin jemaah? Salat Aidil Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Setelahnya terlaksana, setan sibuk setan lanatullah alaih masuk ke Siti Hajar. Wahai Hajar, itu Ibrahim sudah gila, bahkan begitu tega dia baru pulang selama 13 tahun meninggalkan anakmu, pulang-pulang mau potongnya Nabi Ismail. Sudah gila. Sehingga dengan tenang Siti Hajar istri Nabi Ibrahim alaihissalam lempar dengan batu daripada setan lanatullah alaih. Datang lagi setan kepada Nabi Ismail. Wahai
wahai Ismail, itu perkataan ayahmu itu tidak betul, bahwa ayahmu itu sudah gila. Mana mungkin perintah Allah Subhanahu wa taala kau mengikut. Datang Nabi Ibrahim, lempar lagi setan alaihi. Kemudian setan tidak tinggal diam. Setan alaihi kembali menggoda daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam pun digoda oleh setan alaihi. Wahai Ibrahim, mana mungkin engkau pun diperintahkan Allah memotong daripada anak, menyembelih daripada anak. Sehingga Nabi Ibrahim pun hadirin jemaah saya ada hayat kepada Allah Subhanahu wa taala melempar daripada setan alaihi. Dan sampai sekarang lemparan itu dikatakan itu lontar jumroh, kalau silap saya ingat. Bila pengorbanan orang-orang terdahulu agama ini hadirin kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan asbab pengorbanan tersebut, malaikat-malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, selamatkan Nabi Ismail, selamatkan Nabi Ismail. Malaikat saja hadirin jemaah, dan mata Allah Subhanahu wa taala tidak sanggup melihat daripada Nabi Ismail hendak di situ. Maka Allah Subhanahu wa taala kabulkan daripada doa malaikat-malaikatnya. Kemudian dengan terpejam mata, memejamkan mata Nabi Ibrahim menyembelih daripada Nabi Ismail, sehingga terasalah darah sudah panas keluar terkena daripada tangan Nabi Ibrahim. Ternyata Allah Subhanahu wa taala Nabi Ismail diselamatkan dengan satu ekor kibas yang besar. Inilah sejarah singkat hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kisah ini mudah-mudahan kita jalin kembali tali silaturahmi yang baik, karena silaturahmi ini adalah amal daripada surga hadirin jemaah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita semua. Yang salahnya adalah karena kelemahan hati pribadi, yang benarnya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.